Шупашкарти сусӑр спортсменсен халӗ тӗрлӗ хулара иртекен ӑмӑртусене тухса ҫӳреме май пур. Меллӗ вырӑн программӑпа ача-пӑча адаптаци шкулне ҫӗнӗ автобус килчӗ. Ҫак программа пирӗн ҫӗршывра 5 ҫул ӗҫлет. Унта 15 вӗренӳ учрежденийӗ хутшӑнать. Вӑл йышра Шупашкарти адаптаци шкулӗ те. Автобус пурри сусӑр ачасемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Халӗ вӗсем ӑмӑртусене ҫӑмӑллӑнах тухса ҫӳрӗҫ. Унсӑр пуҫне спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе кӑсӑкланакансене те меллӗрех пулӗ. Спорт шкулӗн залӗсем пӗр ҫӗрте мар. «Спартак» стадиона акӑ сӗтелҫи теннисӗпе кӑсӑкланакансем килеҫҫӗ. Кунта кӑҫал программа пулӑшнипе «Газель» автомашина, 2 теннис сӗтелӗ туяннӑ. Ачасемпе вӗрентекенсемшӗн чи хакли вара ятарлӑ робот. Вӑл вӗрентекене е спарринг-партнера улӑштарать. 20 программӑпа ӗҫлекенскерӗн хӑвӑртлӑхне ӳстерме е чакарма пулать. Мечӗке те тӗрлӗ мелпе ывӑтать вӑл. Соколов ячӗллӗ ача-пӑча шкулӗнче сусӑрсене валли пауэрлифтинг залӗ ӗҫлет. Кунта иртнӗ ҫул 800 000 тенкӗлӗх оборудовани кӳрсе килнӗ. Вӑл шутра штангӑсем, ятарлӑ саксем. Инвалидсем хӑйсем тӗллӗнех урисене ҫирӗплетсе хурса тренер пулӑшнипе малалла упражненисене тума пултараҫҫӗ. Вара ҫак оборудовани пулӑшни пирки штанга весне те ҫӳлерех хӑпартма май парать. И техника безопасности енӗпе те ҫӑмӑлтарах. Олег Белов республика рекордсменӗ кунта виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Сывӑ ҫын кашни ир лайӑх кӑмӑлпа вӑранать тет вӑл. Сусӑрсем те куллен кӗлеткине ҫирӗплетсен ыттисемпе тан пурӑнма пултараҫҫӗ тесе шутлать. Пурне те спортзала ҫӳреме йыхӑрать. 2005 ҫулта спорт шкулне уҫсан кунта 60 ача ӑсталӑхне туптанӑ. Паян вара 150 ҫын куллен тренировкӑна килет. Пӗлтӗр меллӗ вырӑн программӑпа федераци бюджетӗнчен 2 миллион та 800 000 тенкӗ килнӗ. Ҫавӑн чухлех хула хыснинчен уйӑрнӑ. Кӑҫал та укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ чакмӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Филатова, Александр Петров.